Wid tid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ ass-agi newwi-d yiwet n tnebgit, tagi d Massa Bahya Amellal, umi iniɣ azul fell-am a Bahya. Azul a Racid, azul fell-awen akk, wigad i d-ismeḥsisen. Ad k-iniɣ tanemmirt i leɛraḍa-inek. Tanemmirt. Tura akka, iwakken ad tesmet akken s lemɣawla, waḥed rebɛa akken yedlisen. Amezwaru yeffeɣ-d 2009, tizrigin Acab, tin adlis umi isemma La Ruche de Kabylie, d win daɣen i mu tɛawed en 2015, acu kan, tefka-yas un sous-titre, réédition de La Ruche de Kabylie, tsemma-yas le sous-titre-nni Témoignage sur un mouvement vernaculaire né d'une mission africaine. Yeffeɣ-d ar tiẓrigin Harmattan. Mi d-yeffeɣ akkenni La Ruche de Kabylie, tiẓrigin Acab, aseggas mbeɛd, tura-d yiwen n udlis umi tsemma Dans le giron d'une montagne, di 2010, dima ar teẓrigin Acab. Mbeɛd akk di 2015, 2015 i d-yeffeɣ udlis-is wis kraḍ, win umi tsemma La politesse en Kabylie, de la vertu d'hier à la nécessité d'aujourd'hui. Annect-agi yeffeɣ-d ar teẓrigin Tafat. Di taggara, mi kan, ça fait quelques aseggas aya, yeffeɣ-d wedlis-is wis rebɛa, win umi tsemma Histoire de la Ruche, tiẓrigin Harmattan. A Bahya, ur ɣelṭeɣ ara deg zzwal akked yedlisen akked yiseggasen, neɣ akka, non? Ur teɣliḍeḍ ara. A Bahya, bɣiɣ kan ad kem-seqsiɣ, kemmini teɣriḍ di tasnawit Lalla Faḍma n Sumer, acu i kem-iǧǧan truḥeḍ ad d-thedreḍ ɣef Lalla Faḍma n Sumer? Est-ce que le fait teɣriḍ di lycée Faḍma n Sumer, anelmad ma yekcem akka ad yesteqsay d acu-t yisem-agi, ansi-t, et cetera. Le fait kemmini teɣriḍ di tasnawit Lalla Faḍma n Sumer, kem-iǧǧan ad tnudaḍ, ad truḥeḍ ad, anti Lalla Faḍma n Sumer-agi, neɣ ala? Wi yufan ad nẓer. Ala, ala. Pour la motivation. Aha, ulac ayagi, d aḍlab i yi-d-ḍelben dagi di Paris, nnan-iyi-d ma tzemreḍ ad aɣ-d-theggiḍ asarag ɣef Lalla Faḍma n Sumer, d ayen i yi-yewwin i wakken ad t-id-xedmeɣ. Acḥal ayagi i ɛeddaɣ tura di lycée. Wamma ɣriɣ akk ayen i d-iffɣen ɣef Lalla Faḍma n Sumer lweqt-nni, iseggasen 80, 90, ttarun Leqbayel fell-as akka cwiṭ. Ɣriɣ-ten, lameɛna abrid-agi, imi d-yettwaḍleb ad d-mmeslayeɣ ɣef tmeṭṭut-agi, jemɛeɣ-d akk ayen i yellan, ad t-ɣreɣ fell-as, dɣa akkagi ssawḍeɣ i wakken ad xedmeɣ isaragen ɣef Lalla Faḍma n Sumer. Nekk yid-m awd qrib d yiwet n tsuta, mi nlul juste kra iseggasen mi tefra lgirra n ṭṭrad n Lezzayer d Fransa, acu nekkini, lwelha tamezwarut i yewwin ɣef Faḍma n Sumer ad seqsiɣ d anta-tt tmeṭṭut-agi, d yiwet tezlit i d-isuffeɣ yiwen unaẓur ameqqran i ɣ-iǧǧan akka kra iseggasen aya, Meẓyan Racid, mi i yecna, ad t-id-nesɛeddi tura kan, Lalla Faḍma. Telha ccna, telha taɣect-nni. Telha. D taɣect umi tɛawed tarbaɛt tagrawla, tefka-yas udem nniḍen, yeɛni d udem i yelhan daɣen-nni. Nekkini seqsaɣ iman-iw, nniɣ-as, anwa akka iɣennin akka ɣef tmeṭṭut n Faḍma n Sumer, d nekkini bdiɣ ttnadiɣ akka Faḍma n Sumer, xaṭer Faḍma n Sumer, après tban-iyi-d c'est un être extraordinaire, d tameṭṭut yessewhamen, tekcem d ṭṭrad neɣ la résistance mgal tamhersa tafransist, d leɛmer-is 25 iseggasen, temmut. Meẓẓiyet maḍi. Zik, temmut même zik, waqila, di ṭṭablat. Meẓẓiyet maḍi. Meẓẓiyet maḍi. Comment t'expliques le phénomène Faḍma n Sumer, Bahya? Wagi d asteqsi, kul yiwen ṛṛay-is. Llan igad i d-iqqaren tewweḍ ayen tewweḍ, axaṭer d tameṭṭut i yettwalin ar zdat, tezmer ad twali ar zdat. D'ailleurs, ttẓurun-tt medden i wakken ad s-inin d acu ara yilin ar zdat. D tameṭṭut i yeɣran ddin, teɣra ddin, teḍfer abrid n Ṛebbi. D tameṭṭut i d-ikkan si twacult i yesɛan cciɛa, d tawacult tamrabeḍt. Tawacult-is d tawacult yelhan, i yesɛan, i d-yettawin abrid-agi n teqbaylit, d imdanen yesɛan tidet, d imdanen i yesɛan laman. Ihi, annect-agi yakk yefka-yas lhiba. D tameṭṭut daɣen-nni i yemxallafen ɣef tlawin nniḍen, imi d tin ur yebɣan ara ad tili am tigad nniḍen, mačči d tin i iqeddcen deg uxxam, mačči d tin i iqeddcen di lexla, d tin i yettɣimin tettxemmim, d tin i yettxemmimen kter n wayen nniḍen. Annect-agi yakk lli yefka-yas amkan meqqren anda tella. Daɣen, c'est une grande résistante, d tin i yesɛan lḥir ɣef tmurt-is, ɣef tmurt n Leqbayel. Mačči ala nettat i igan akkagi, atmaten-is ula d nitni akkagi gan. C'est-à-dire, il y a un milieu de résistants deg i d-tekker Faḍma n Sumer, ama d atmaten-is, ama d Leqbayel nniḍen n lǧiha-nni, wagi neẓra-t, la Kabylie est un pays de résistants si zik akka. Ihi ma tejmaɛeḍ ahat sin-agi idisen, ad tfehmeḍ ansi d-teffeɣ Lalla Faḍma n Sumer. Ayagi ad d-nɛeddi fell-as deg wayen ad d-iniɣ, ad d-awiɣ ciṭ n wawal ɣef wannect-agi. Uqbel ad tesselqayt ɣef wannect-agi, Bahia, bɣiɣ kan d-iniɣ belli ad nezmer ad d-nini kiki belli Faḍma n Sumer, c'est une femme avant-gardiste, am Dihya, mi d-kecmen Waɛraben, est-ce que c'est une femme ur yebɣan ara aṭas les traditions n zik, tebɣa ad tili, am ad d-tiniḍ, am ad d-nini belli argaz neɣ tameṭṭut kif kif. Donc, du point de vue féminisme, donc, c'est une avant-gardiste, neɣ ala, nezmer ad d-nini akka? Nezmer ad d-nini akkagi, u daɣen llan aṭas i d-yufan, i yessemlalen udem-agi n Dihya d udem n Lalla Faḍma n Sumer, ufan-d aṭas idisen i yettemcabin gar-asent. Neẓra di tmurt n Leqbayel, xas ulamma Dihya tettwassen, Lalla Faḍma n Sumer tettwassen, lameɛna di tmurt n Leqbayel llant aṭas n tlawin i igan akkagi. Ahat ur wwint ara irgazen, elles n'ont pas guidé des armées, lameɛna sɛant akka lhiba, sɛant ṛṛay, d tigad ur nettagad ara, d tigad i iteddun ar leftani, d tigad i yettekkan di lfetna. Ihi tameṭṭut taqbaylit tella, tesɛa udem-agi, d tin i ibedden, i iqublen aɛdaw, ama zik, ama di lweqt uṛumi. Tura nruḥ, Bahia, s telqayt di tudert n Faḍma n Sumer. Neẓra belli tlul-d deg useggas anda i d-tekcem temhersa tafransist ar Lezzayer, tamurt teqbaylit tekcem-itt en 57, hein. Donc, dinna, 1830 i d-tlul, 19 n sna di leɛmer-is, mi tekcem à l'insurrection neɣ à la résistance, neɣ akka? Akkagi swaswa, tura ɣef tlalit, a Racid, ad k-d-iniɣ belli lweqt-nni, 1830, ulac l'état civil. Ihi ur nezmer ara ad d-nini s ddeqqa belli tlul di 1830. Ma twaliḍ imyura, yiwen ad k-yini tlul 1826, yiwen ad k-yini tlul di 32, lameɛna ṭṭaqa n yimyura mtafaqen ɣef 1830. Ayagi mačči d ayen aɣ-iswehmen, imi amek i t-id-nniɣ, ulac l'état civil lweqt-nni di tmurt n Leqbayel. Ulac état civil, d tidet. Di leɛmer-is, imi d-tenniḍ akkaki, imi d-tenniḍ belli ulac l'état civil, ur neẓri ara s lqayed akkaki d acu d aseggas ideg tlul Faḍma n Sumer, maca neẓra belli mi tekcem l'insurrection-nni, la résistance mgal Fransa, d leɛmer-is gar 24, 27 iseggasen, akka i d-qqaren, akka. Meẓẓiyet maḍi, meẓẓiyet maḍi, 24 d 27, 24 iseggasen tella di lfetna-nni n Teẓrut, anda tessaweḍ i wakken ad teswexxer aserdas aṛumi, tesɣeḍl-it, 27 iseggasen di lfetna-nni n Icerriḍen, anda i yekcem Randon, yekcem ar tmurt n Ǧerǧer. Qqaren-d belli awal-agi n Randon, seg i d-yeffeɣ wawal-agi Rwanda, ma d yiwen Rwanda yekcem, wis ma d ṣṣeḥ. Iruḥ ar lǧiha n, ur ẓriɣ ara dɣa, nekk ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ s lḥeqq, yezmer. Rwanda. Rwanda. Aseqsi d-itteddun, ahat twalaḍ asaru-nni yura Belqasem Ḥeǧǧaǧ, neɣ yexdem Belqasem Ḥeǧǧaǧ Faḍma n Sumer, tella-d akka ciṭṭaḥ la polémique fell-as, d akken yefka azal aṭas i Bubeɣla wala i Faḍma n Sumer deg usaru, wigad d-iqqaren akka, la critique i d-iqqaren akka. Wissen ahat, est-ce que Bubeɣla, s tidet, il a influencé amennuɣ n Faḍma n Sumer neɣ ala? Nekk ur zmireɣ ara ad d-iniɣ, deg wayen ɣriɣ ur ufiɣ ara annect-agi, lameɛna ẓriɣ belli di l'internet, di YouTube, ad tafeḍ kra n les vidéos n Leqbayel i yellan n temnaḍt-agi n Faḍma n Sumer, ur neqbil ara kra n tektiyin i yellan deg usaru-agi i d-ixdem Belqasem Ḥeǧǧaǧ kra iseggasen akka ar deffir. Kan imi d-tewwiḍ ameslay ɣef le général Randon, général Randon, netta i isemman Lalla Faḍma n Sumer Jeanne d'Arc d'Hergera. Yenna-yas kra imeslay, tenna-yas yiwet akken n tefyirt neɣ kra imeslayen, tenna-yas: "Ces montagnes nous ont appris l'honneur." Akka i yella lḥal? Alors, nekkini tella yiwet n tektabt, taktabt-agi dɣa, win yebɣan ad iẓer aṭas ɣef la campagne de 1857, ad iɣer taktabt i yura Émile Carré. Émile Carré yefka-d aṭas les précisions ɣef Faḍma n Sumer, ɣef makken i temlal d le général Randon di tamesgida. Ihi, imeslay-itt, terra-yas awal. Émile Carré yenna-d belli tettarra-yas awal mebla tugdi, mebla akukru, tesmuqul-it allen deg wallen. Lameɛna, acu d-yenna Émile Carré? Yenna-k d akken tenna-yas akka i yekteb, yura i wakken ad d-tkecmem ass-agi tamurt n Leqbayel. Ayen nniḍen ur ẓriɣ ara. Nekkini, tura, taktabt a yaru urumi, aqbayli ilaq ad tt-iṭṭef s lemḥadra. Yezmer yella-d kter n wanect-agi, yezmer ur illi ara. Ẓriɣ belli mi tettwaṭṭef Faḍma, mi tewweḍ ɣer tamesgida, tufa-d iman-is ukud le général Randon. Llan Leqbayel nniḍen, yella gma-s, llant tlawin, llan yergazen yeṭṭfen Iṛumyen, wwin-ten alammi d tamesgida, seg Ililten, gar Faḍma d le général Randon, llan igad nniḍen i s-yeslan. Lameɛna acu i ɣ-ixuṣṣen nekkni Leqbayel, lweqt-nni, Leqbayel ur ttarun ara. Ihi ur d-iwwiḍ ara wawal-agi deg Randon. Ala Iṛumyen i d-imeslayen ɣef annect-agi. Nniɣ-ak Émile Carré yenna-k, tenna-yas akka i yekteb, yura d akken ass-agi ad d-tkecmem ar tmurt n Leqbayel, ay teṭṭfem, voilà. Tanemmirt, Sabaya. Nruḥ tura s asteqsi nniḍen icudden ɣef tmettant n Faḍma n Sumer. Donc, nettat, elle a été capturée par l'armée française di 27 iseggasen n leɛmer-is, mi akken i tekcem kan tamhersa tafransist ar tmurt n Leqbayel di 1857. D acu kan, temmut di Ṭablat, wwin-tt ɣer Ṭablat, u qqaren belli temmut di leɛmer-is 33 iseggasen di 1863. Wi yufan, la mort-ines, ccɣel un peu, elle est confuse un petit peu. Temmut mecṭuḥet, 33 ans, nnan-ak tehlek et tout. Donc, est-ce que tnudaḍ, tmuqleḍ s telqayt d acu yeḍran? Ur ufiɣ ara ɣef lmut-is. Ur ufiɣ ara. Tagi d tawriqt ay yeqqimen akka, nekk ɣur-i ulac, ur tettwaru ara, ulac wi d-yennan fell-as, nekk ur ufiɣ ara deg wayen ɣriɣ. Cukkeɣ amdan ilaq ad iruḥ ɣer les archives militaires dagi di Fransa. D ayen ssarameɣ ad xedmeɣ asma ad tili teswiɛt xfifet cwiṭ, axaṭer lweqt-agi twalaḍ, yella-d waṭṭan-agi yukelli. Ihi, d ayen bɣiɣ ad waliɣ s wallen-iw, ma dɣa yella wayen i d-ǧǧan Iṛumyen ɣef lmut-is, ɣef 6 n yiseggasen i teqqim di Teblaṭ. D acu tt-inɣan, voilà. D ayen ssarameɣ ad ruḥeɣ ad ḥetceɣ fell-as. Zeɛma, ma yella win iẓer t-id-ternuḍ ɣef Faḍma n Sumer, uqbel ad nruḥ s isteqsiyen nniḍen. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef Faḍma n Sumer, yella aṭas ccek, yella aṭas ccek di kra n temsal yeɛnan Faḍma n Sumer. Lameɛna ccukuk-agi mačči d ayen i yennulen aqabel i tqubel Aṛumi. D ccukuk imecṭaḥ, yeɛnan melmi tlul, am akka, amek temmut, mačči d ccek amecṭuḥ, lameɛna akka. Ayen ibanen, ayen ur izmir ḥedd ad t-inal, d akken d tameṭṭut i iqublen Aṛumi, d tameṭṭut i yessawḍen i wakken ad tawi imsebblen akk n tmura n Leqbayel, nettat i ten-iheggan i wakken ad qablen Aṛumi. Di temsalt-agi, ulac wi izemren ad d-yini kra, ulac ccukuk. Llant timsal akka timecṭaḥ, tigad-nni ahat ur ttnalent ara udem-agi n tmeṭṭut taqbaylit i yessawḍen ad tqabel Aṛumi. Hatan ayen bɣiɣ ad t-id-iniɣ s umata ɣef temsalt-agi n Faḍma n Sumer. Il y a des doutes sur des petits points, mais le point principal, la résistance et l'organisation et la résistance qu'elle a menée, personne ne peut toucher à ces points-là. Neẓra d akken Lezzayer, neɣ tamhersa, neɣ iserdasen n Fransa, kecmen-d akal n tmurt n Alger, exactement tamaneɣt n Alger, di Sidi Freǧ, d 14 yunyu, mbeɛd akk di 5 yulyu, 5 juillet, yeɛni 21 jours plus tard, dayen, tettwaṭṭef Alger, tettwaṭṭef Lezzayer, ma nezmer ad nini akka, acu yeswehmen d sshala-nni, amek akka i d-kecmen u ṭṭfen tamecwart, tamurt, alors que tamurt n Leqbayel ɛeṭṭlen bac ad tt-kecmen, en 57. 27 iseggasen. 27 iseggasen. Ɣef temsalt-agi, ad weṣṣiɣ Leqbayel, win yebɣan, ad ɣren ayen i yura le général Daumas, La Kabylie. Wagi yura-t di 1856, am akken iwehha tira-agi ɣer le général Randon, imi di 1854 ur yessaweḍ ara le général Randon ad ikcem adrar n Ǧerǧer, tqubel-it-id Faḍma n Sumer, tesɣeḍel-it Faḍma n Sumer. Ihi le général Daumas yura taktabt am akken ad s-iqqar i le général Randon, ɣur-k ad tɣileḍ tamurt n Leqbayel teshel am tmura nniḍen i tkecmeḍ s sshala. Inna-yas, ma tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ ad tkecmeḍ s adrar n Ǧerǧer, ilaq-ak ad tewteḍ kter n wayen i tewteḍ uqbel i wakken ad tkecmeḍ timḍiqin nniḍen. Ilaq-ak kter n yergazen, ilaq-ak ad teẓreḍ belli Leqbayel d igad i yuɣen tannumi d ṭṭrad, d igad i yettasmen ɣef tmurt-nsen. Ihi ilaq ad truḥeḍ s lqewwa, s tiyita tameqqrant i wakken ad tkecmeḍ ɣer tmurt n Leqbayel. Wagi yella-d si le général Daumas i t-yuran di 1856. Neẓra daɣen deg umezruy d akken isem-agi Algérie, Algérie ilul-d 9 iseggasen mi tekcem Fransa, 1839. Imiren la Kabylie tella pratiquement indépendante, hein, jusqu'à 57. Donc, icba Rebbi akal-agi mi semman plus tard Algérie, yebḍa d timnaḍin, d iɣerfan, kul yiwen yekkat tama-ines. Tesɛiḍ tikti ɣef annect-agi neɣ ala? Acu tikti ad k-iniɣ, d akken amezruy ur iskiddib ara, amezruy nessen-it, neẓra amek i tekcem Fransa ar tmurt-agi umi neqqar Lezzayer ass-agi. Tekcem-itt d timnaḍin, tamurt n Leqbayel, amek i d-tenniḍ, alammi d 27 iseggasen i wakken i tekcem ar tmurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel tella autonome lweqt-nni, yuɣal tessemlal-itt Fransa ar temnaḍin-agi nniḍen, nuɣal d yiwet tmurt, d tamurt n Lezzayer. Tanemmirt a Bahia, tura nruḥ ad d-nuɣal ama d ɣur-m, ad nruḥ ad kem-id-nesteqsi ɣef wayen i turiḍ, ladɣa turiḍ aṭas ɣef La Ruche de la Kabylie, maca, uqbel ad ruḥeɣ s annect-agi, mazal yiwen usteqsi d amecṭuḥ, ad fkeɣ kan ṛṛay-im. Akkenni mi ɣriɣ belli iserdasen n Fransa, amek i kellxen i tmurt n Iqbayliyen, kecmen-d ɣur-sen s sshala, ad teddu ɣer fell-asen, furṣen yiwen n unsay, ansay i ɣ-d-wwin Waɛraben, ils ont exploité la fin du Ramadan et l'Aïd. Nnan-d belli Leqbayel ruḥen akk ad sewwqen, dɣa dinna, isem-is Ifransiyen, ils ont profité de l'occasion, wten-ten-id, kecmen s Icerriḍen. Est-ce que tu confirmes ce fait historique? Di lweqt n ssuq, n tsewwiqt n lɛid, anda ulac akk, kecmen s sshala, ɣas ulamma tella la résistance deg Icerriḍen, meɛna yukan ahat mačči d annect-nni, ur d-keččmen ara Ifransiyen, ɣas akkenni di lweqt-nni n lḥers, quand même, aṭas iserdasen n Fransa i nɣan. Est-ce que tu confirmes ce fait historique, a Bahia? Ad d-mmeslayeɣ fell-as, imi le général Randon, abrid wis sin deg i yeɛreḍ ad ikcem ar tmurt n Leqbayel. Teẓriḍ, nenna-d di 54 ur yessaweḍ ara, tesɣeḍl-it Faḍma d yergazen-is. Ihi yuɣal di 57, yuɣal deg wass n lɛid tameẓyant, di ssuq n Larebɛa. Di ssuq n Larebɛa, yextar ass-nni, iruḥ ass n lɛid, urɛad ftiren medden, urɛad kkren ṣṣbeḥ i wakken ad ččen ass n lɛid. Leqbayel ur heggan ara, ur bnin ara ɣef annect-agi. Ihi, d ṣṣeḥ, imi ur bnin ara, ur heggan ara iman-nsen, ass n lɛid mi yewweḍ le général Randon ar ssuq n Larebɛa, yessaweḍ i wakken ad ikcem, yessaweḍ i wakken ad isɣam iman-is dinna. Yiwen usteqsi ur kem-isteqsa ara fell-as a Faḍma n Sumer, d akken tenṭel d yiwet n tmeqbert ur tebɛid ara aṭas ɣef yiwet n zzawiya d-izgan di Tablat. Maca ur ẓriɣ ma teẓriḍ a Bahia, melmi d-wwin iɣsan-is ar Lɛaliya, d ulaqrar yukan axir i ten-id-wwin ar tmurt n Leqbayel deg Icerriḍen anda i d-tlul, deg Sumer. Maca wwin-t ar Lɛaliya, melmi tt-wwin, acu yessewhamen mliḥ mliḥ a Bahia, di 1994 i yerjan d amek i tt-id-wwin, neḍlen-tt di Lɛaliya, ils l'ont reconnu en 94 qu'ils ont reconnu l'héroïsme de Faḍma n Sumer. Comment tu expliques, amek ad tsemmeḍ tamsalt-agi? Ẓriɣ, wwin iɣsan-is ar Lɛaliya di 94, di 1994, axaṭer d asmekti wis 40 si ṭṭrad-nni-nneɣ n 54. Wwin-tt ar Lezzayer, Lɛaliya, voilà, d ayagi ẓriɣ, u acu akken ɣef annect-agi, ulac. Lweqt-nni, 94, twalaḍ lweqt-nni, tamurt tella di teswiɛt qessiḥen, ur ẓriɣ ara wi izemren ad d-yader neɣ ad yeɛnu tamsalt-agi lweqt-nni. Ki tnudaḍ ɣef Faḍma n Sumer, ahat teɣliḍ d yiwen usefru neɣ sin isefra i d-tura yiwet temnadit akken d taqbaylit, l'INALCO, tin mi neqqar Malḥa Ben Brahim, tamusnawt akken. Ḥamaduc. Ḥamaduc, weltma-s umedyaz ameqqran Ben Muḥemmed. Ben Muḥemmed. Malḥa Ben Ḥamaduc texdem yiwen leqdic ameqqran, tleqḍ-d isefra i d-iffɣen di tmurt n Leqbayel si 1830 alammi d 1962. Exactement. Tleqḍ-d isefra-nni, voilà. D leqdic ameqqran i texdem. Nettat teɣra deg wannar umezruy, Malḥa Ben Brahim. Ad tili sya ɣer zdat ad tt-id-nenced i wakken ad texdem tadwilt ɣef wanect-agi. D ayen ilhan. D ayen ilhan. D ayen ilhan, yerna tura ɣef Faḍma n Sumer, dɣa attan tura di tektabt-agi, attan, i yexdem Salem Chaker, nettat tella daxel-agi tura ɣef Lalla Faḍma n Sumer. Lameɛna, ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, Faḍma n Sumer ur tlul ara di Sumer, tlul di Werǧa. Ah, Sophie, Sophie. Ur tlul ara di Sumer, tlul di Werǧa. Ad d-awiɣ awal ɣef annect-agi. A Bahia, ihi akka tura nruḥ ad nsel, qbel ad nsel Yerbeḥ. Ɣef La Ruche de la Kabylie, nruḥ ad nsel tizlit-agi n Racid Meẓyan, qqimet kan yid-neɣ. Yerbeḥ. Rebbi d asalas, d ajeggal lmas, Ferṭana d lsas, d aɣalad lḥerma. Kemmi d asalas, d ajeggal lmas, Ferṭana d lsas, d aɣalad lḥerma. A lexyar di tullas, leɛqel d timilas, lhiba d tisas, d ayla n Faḍma. A Faḍma, a Faḍma, a Faḍma n Sumer. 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 Tenniḍ ṭṭrad asnebges, aɛwin-d win n liman. Tasa ihuban asnellas, tirugza d ayla imawlan. Tenniḍ ṭṭrad asnebges, aɛwin-d win n liman. Tasa ihuban asnellas, tirugza d ayla imawlan. Aɛdaw ma yekcem-aɣ s agensa, d acu n lḥerma i d-yeggran? Aɛdaw ma yekcem-aɣ s agensa, d acu n lḥerma i d-yeggran? A Faḍma, a Faḍma, a Faḍma n Sumer. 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 Tenniḍ ur nqebbel imnekcam, akal-a d ayla n lejdud. Tura nekkni nennecham, neɛdel tilisa n leḥdud. Tenniḍ ur nqebbel imnekcam, akal-a d ayla n lejdud. Tura nekkni nennecham, neɛdel tilisa n leḥdud. Isem-im itterxi-t leqlama, s yidim akked lbarud. Isem-im itterxi-t leqlama, s yidim akked lbarud. A Faḍma, a Faḍma, a Faḍma n Sumer. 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 Tenniḍ ṭṭayfa umaziɣ, am tfasit s lqac, ttekleɣ ɣef wayen ay d-ǧǧiɣ, d ṭṭerf yedden akk leɛrac. Tenniḍ ṭṭayfa umaziɣ, am tfasit s lqac, ttekleɣ ɣef wayen ay d-ǧǧiɣ, d ṭṭerf yedden akk leɛrac. A lemzir lḥerma yessiɣ, taḍuṭ-is teṣfa deg uqerdac. A lemzir lḥerma yessiɣ, taḍuṭ-is teṣfa deg uqerdac. D kemmi d asalas, d ajeggal lmas, d rẓana n lsas, d aɣalad lḥerma. D kemmi d asalas, d ajeggal lmas, d rẓana n lsas, d aɣalad lḥerma. Lexyar di tullas, leɛqel d timilas, lhiba d tisas, d ayla n Faḍma. Tura, a Baya, aḥric wis sin n tedwilt, ad aɣ-yawi ɣef wayen turiḍ. Ayen turiḍ icudd ugar ugar ɣef La Ruche de la Kabylie. La Ruche de la Kabylie-agi, tettekka deg-s akkaki ayen imu neqqar les essaims, les essaims, neɣ yal essaim, yal taddart, 11 n tudrin, yal taddart, fkan-as une couleur, yiwen n llun, akka am Tizi Hibel orange, Iɣil Ɛli vert, Iwaḍiyen rouge, Bunuḥ rose, Azazga l'or, n ddheb, la couleur n ddheb, At Yanni jaune, Tizi Uzzu, la couleur le times, le feu, la Vanité n corail, Ǧmaɛ n Ssariǧ d bleu, daɣen llant kra n tudrin, snat tudrin, ur cfiɣ ɣef yismawen-nsent. Wi yufan ad expliquer c'est quoi la Ruche de la Kabylie s telqayt. La Ruche de Kabylie, tadukli i d-sbeddet timrabḍin tiṛumyin, akka i s-tt-nessawal. Timrabḍin tiṛumyin, les sœurs blanches, timrabḍin tiṛumyin, nitenti i d-isbedden l'association-agi di 1937. Ttruḥunt ɣur-s tiḥdayin, d tiqbayliyin, ama d tinselmin, ama d tigad ur nelli ara d tinselmin. Lameɛna tullas-agi yakk tiqbayliyin, ilaq ad ilint kecment ar lakul timrabḍin, neɣ lakul nniḍen, l'école publique. Ḥefḍent, mačči cwiṭ, ḥefḍent di l'association-agi. D tadukli i yesseɣren aṭas, aṭas n teḥdayin n tmurt n Leqbayel. Tefka-d aṭas n tmusniwin, tigad i yeɣran aṭas di Lezzayer, i yesbedden tamurt n Lezzayer asmi i teffeɣ Fransa, tamurt teḥwaǧ argaz, teḥwaǧ tameṭṭut. Aṭas n tlawin i d-iɛeddan si La Ruche de Kabylie, i irefden tamurt n Lezzayer asmi i d-tewwi tilelli-ines. Ok. Donc, ɣef waciki, tsemma kemmini, wi yufan ad d-teḥkuḍ tura deg udlis-nni turiḍ amezwaru ɣef La Ruche de la Kabylie en 2009, tɛawdeḍ-as la réédition plus tard en 2015, u daɣen turiḍ, yeɛni, Histoire de la Ruche en 2019 à l'Harmattan. D acu umgarad i yellan gar La Ruche de la Kabylie 2009-2015 versus l'Histoire de la Ruche 2019? D acu turiḍ deg wa, d acu turiḍ deg wa? Tanemmirt ɣef usteqsi-agi. Taktabt tamezwarut, La Ruche de Kabylie, i d-iffɣen en 2009, bɣiɣ ad d-iniɣ d acu tella La Ruche de Kabylie, d acu xedment tiḥdayin daxel-is, acu n tuddar i ikecmen ar l'association-agi. U daɣen, di tektabt tamezwarut, ɛerḍeɣ ad d-sfehmeɣ d akken mi akken i kecmen imrabḍen iṛumyen ar tmurt n Leqbayel, kecmen akken kan i tettwaɣḍel tmurt n Leqbayel di nnfaq uṛumi n 1870. Tamurt tettwaɣḍel aṭas, Leqbayel ɛerḍen i wakken ad ssufɣen aṛumi di 1870, ur ssawḍen ara. Ihi, ikcem-d amrabeḍ uṛumi, ikcem-d di 1871, azekka-nni kan. Aqbayli ur ifriḥ ara yis, ur ifriḥ ara mi iwala amrabeḍ ikcem-d ar tlemmast n taddart. Ihi, gar-asen, gar umrabeḍ d uqbayli, liḥala tewɛer aṭas, imi Leqbayel ur ten-bɣin ara. Cwiṭ cwiṭ, lweqt ileḥḥu, imrabḍen iṛumyen ɛerḍen i wakken ad beddlen ssira-nsen, i wakken ad ten-iqbel uqbayli. Leqbayel daɣen walan belli illa wayen ad d-sfaydin sɣur amrabeḍ, ama d leqraya, ama d adawi. Xas ulamma ur imal ara ɣur-s, xas ulamma aqbayli yeqqim yettcukku deg umrabeḍ, lameɛna yessaweḍ i wakken ad t-yeqbel di taddart, ad t-iqbel, lameɛna amrabeḍ ilaq ad yissin leḥdud-is, ur ilaq ara ad iɛeddi akkin i wayen ur yebɣi ara uqbayli. Ihi, lweqt iteddu, alammi d-newweḍ ar 1937, i ssawḍent timrabḍin iṛumyen i wakken ad d-sbeddent l'association-agi, tullas, alammi i walant belli gar Leqbayel d imrabḍen iṛumyen ulac ugur, yella-d laman, yella ala ayen yelhan, d imi i t-id-sbeddent lweqt-nni. Donc, di tektabt-agi tamezwarut, uriɣ-d ɣef le contexte de l'époque, le contexte deg waydeg i d-ilul teɣrast-agi n tzizwa. Taktabt tis snat i d-ibanen di 2015, dagi bɣiɣ ad d-awiɣ inigan, tilawin i iɛeddan si La Ruche de Kabylie. Bɣiɣ ula d nitenti ad d-inint ayen bɣant, ur s-ttḥettmeɣ ara, ur s-ttiniɣ ara ad d-mmeslayent ɣef waya neɣ ayen nniḍen. Bɣiɣ kan ad d-inint ayen, acu yellan, acu ɣef aydeg i cfant ɣef La Ruche de Kabylie. Axaṭer nekkini ur d-ɛeddaɣ ara si La Ruche de Kabylie, nekkini d udem, nekk si berra i muqleɣ La Ruche de Kabylie, c'est un regard extérieur à La Ruche de Kabylie. Bɣiɣ ad d-skecmeɣ tilawin i d-iɛeddan si tiddukla-agi. Dɣa mmeslayent-d di tektabt-agi tis snat, ssawḍeɣ wwiɣ-d 10 inigan i d-imeslayen ɣef La Ruche de Kabylie. Gar-asen tilawin i iɛeddan, i d-iɣran ssinna, gar-asen tamrabeḍt i d-illan ula d nettat tamrabeḍt neɣ snat, u daɣen ḍunneɣ sin yergazen, ur cfiɣ ara, neɣ tlata, i d-imeslayen ɣef le mouvement scout i d-sbedden imrabḍen iṛumyen uqbel La Ruche de Kabylie. Le mouvement scout yeɛna arrac, La Ruche de Kabylie teɛna tullas. Imi lweqt-nni, timrabḍin sɣarayent tullas, imrabḍen sɣarayen arrac. Ulac la mixité. Ulac axalaḍ gar warrac d tullas. Tullas ttruḥunt ar temrabḍin, arrac ttruḥun s imrabḍen. Ha-t-an acu d-yewwi taktabt-agi tis snat, la réédition. Ma d taneggarut-agi, Histoire de la Ruche, bɣiɣ-tt di tazwara ad d-skecmeɣ daxel 50 les bulletins, le journal de l'association, ad ten-id-skecmeɣ i wakken winna yeɣran taktabt-agi s tiṭ-is ad iwali d acu tella La Ruche de Kabylie. Mais ur ttḥettimeɣ ara i wakken ad s-fkeɣ ṛṛay-iw nekkini ɣef La Ruche de Kabylie. Bɣiɣ ad iwali s yiman-is d acu tella tadukli-agi, tadukla. Ihi, ur ssawḍeɣ ara ad d-rreɣ 50 les bulletins, ssawḍeɣ ad d-sserseɣ ala 19 les bulletins. Daɣen, di tektabt-agi, ssawḍeɣ ad waliɣ les archives n La Ruche. D abrid amezwaru i wwḍeɣ ɣur-sen, dagi di Paris. D timrabḍin i yi-ssawḍen i wakken ad awḍeɣ ɣur-sent, les archives-agi. Les archives-agi ɛawnent-iyi i wakken ad d-sbeddeɣ amezruy n La Ruche de Kabylie, d ayen ur xdimeɣ ara di tektabin timezwura. Ha-t-an ihi ayen yemgarraden gar tektabt d tayeḍ. Ttmikmalent ma tebɣiḍ, elles se complètent. Hein? Les trois œuvres se complètent. Tanemmirt a Bahia ɣef ttfaṣil-agi, tenniḍ-d ugar n wayen i lliɣ ttṛaǧuɣ, donc tefkiḍ-d akk ttfaṣil, tu l'as résumé, l'histoire de La Ruche de la Kabylie, yakk irmuden, les activités qui tournaient autour. U d ayen i lemdeɣ ass-agi, d akken imrabḍen irgazen iṛumyen xelqen-d, yeɛni, le scout-agi, d ayen ur ẓriɣ ara, ǧar ḥaca. Si. Si, ula d Mulud Ferɛun, di lweqt-is, imi yella yesɣar di Tewrirt Musa, iwala belli tiwaculin tiqbayliyin kukrant i wakken ad ǧǧen arrac-nsen ad ruḥen ar le mouvement scout i d-xelqen imrabḍen iṛumyen. Wagi aql-aɣ deg iseggasen n 30 n 40, 1930, 1940, deg i d-ilul le mouvement scout, uqbel La Ruche de Kabylie. Tiwaculin tiqbayliyin kukrant ad ǧǧent arrac-nsent ad ruḥen d yimrabḍen iṛumyen ar timnaḍin nniḍen, ad beɛden ɣef taddart, ugaden amar imrabḍen-agi ad skecmen ddin amasiḥi deg wallaɣ n warrac-nsen. Ihi Mulud Ferɛun ittruḥ ar twaculin, issefham-asent i wakken ad as-tekkes ukukru, as-tekkes lxuf ɣef le mouvement scout. Issefham i twaculin belli le mouvement scout-agi ad d-yawi zzyada n tmussni i uqrur i yeqqaren di taddart. Dɣa akkenni, cwiṭ cwiṭ, tiwaculin ttaǧǧant arrac-nsent ad ruḥen ar le mouvement scout. Kif kif, ula d La Ruche de Kabylie, tiwaculin kukrant makken kan yebda le mouvement. Sin akkin, cwiṭ cwiṭ, ttaǧǧant tiwaculin, tullas, ad ruḥent ar la Ruche de Kabylie. Akka i t-id-tenniḍ, a Bahya, am imrabḍen iṛumyen, am Yiqbayliyen, uɣalen-d ufan-d une formule gagnante, sya u sya, anda neẓra belli Aqbayli yumen s tmusni, donc yeẓra belli ad d-awin, uɣal ǧǧan si lḥeqq-nsen, bac akken ad ruḥen arraw-nsen ad lemden, ad d-agmen tamusni seg ɣur. Axaṭer walan belli deg tamusni d ayen ad d-yawin ayen ilhan i tmurt n Leqbayel, am akka, aɣrib, ma iruḥ, ma ad d-yas akka ar dagi ar Fransa, yettaf lxedma ma yella yeɣra cwiṭ di tmurt. Dɣa walan belli deg tamusni d tin ay iɛawnen tamurt n Leqbayel i wakken ad terfed iman-is. Waki yessaḍ lḥeqq, acku nwala les fruits n wanect-agi, neẓra belli yal Aqbayli yeɣran di l'école-nni i d-ǧǧan les Pères Blancs neɣ am tin n Lavigerie, par exemple, anda i zedɣen kini di Lḥerrac, Lavigerie, ugar deg-sen Leqbayel, u neẓra akk les cadres i iselḥan tamurt après 62, ugar i d-yeffɣen si l'école-agi Lavigerie, neɣ wala les écoles-nni yellan di tmurt, iselḥayen les Pères Blancs. Daɣen, ɣef wanect-agi d-yenna yiwen wawal, ur ẓriɣ ma kemmini ma twalaḍ ad d-yiwet tedwilt i d-xedmeɣ en 2006, 7, 8, akken ur cfiɣ ara, di Berbère Télévision, anda daki di Québec, llant deux sœurs, yiwet melmi kan Cécile i ɣ-teǧǧa, ça fait aseggas, tayeḍ Madeleine, nekk, c'est moi qui les ai interviewées, wehmeɣ, a Bahya, amek qqiment 27 iseggasen waqila di tmurt n Leqbayel, amek i heddren taqbaylit, am kemmini d kemmini. Ça veut dire, ad d-iniɣ par là, c'est que les sœurs neɣ les Pères Blancs qudren, yeɛni, lawayed, tutlayt, aṭas, tutlayt-nneɣ. Donc, c'est qui meqqaren une formule gagnant-gagnant. Donc, tout à fait. Voilà. Swaswa, lameɛna deg wanect-agi bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwen n wawal yesɛa aṭas n wazal. D aqbayli i yerran akken amrabeḍ ilaq ad t-iqader. Aqbayli, depuis les débuts, depuis 1871, il a exigé à sa manière akken amrabeḍ, axaṭer d imrabḍen iṛumyen i d-yusan d imezwura, en 1871, 10 iseggasen mbeɛd, kecment-d timrabḍin. D aqbayli i iḥerṣen i wakken amrabeḍ ur ilaq ad izad wawal ɣef teqbayli, aqbayli ur iqbil ara ala imrabḍen ad t-iqadren. Wigad llan-d imrabḍen ur nessaweḍ ara ad ṣebren, xaṭer twar fell-asen teswayt-nni. Llan imrabḍen iṛumyen ur ssawḍen ara ad ṣebren, ad ṭṭfen iman-nsen, ihi zaden deg wawal. Imrabḍen-agi ffɣen si tuddar, xaṭer ur ten-qbilen ara Leqbayel. Aqbayli yeqbel ala amrabeḍ ad t-iqadren, ad iqadren idles-ines. Taswayt qessiḥen di les débuts. Tura, timrabḍin-agi f aydeg i d-temmeslayeḍ ttwassnent, lameɛna tigad-agi mačči si tmezwura, xaṭer ak qqareɣ, voilà, tigad-agi kecment ar tmurt n Leqbayel deg useggas n 30 neɣ n 40. Lweqt-nni ulac ugur-agi gar Leqbayel d imrabḍen. Ulac ugur maḍi. Ihi tilawin-agi, tamurt n Leqbayel d tamurt-nsent. Axaṭer daɣen ilaq ad d-nini yiwen n wawal, il y a une attache gar imrabḍen d Leqbayel. Mḥemmalen, yella wul, ma tebɣiḍ, i d-ikecmen gar-asen, xaṭer imrabḍen d timrabḍin d imdanen am kečč d nekk. Xas ulamma zewǧen d Ṛebbi, lameɛna d imdanen i llan. Daɣen liḥala n teqbayli d ayen i iceɣben amrabeḍ d temrabeḍt i yellan di tmurt n Leqbayel. Ilaq ara nettut belli k imrabḍen d temrabḍin ɛawnen tuddar n Leqbayel di ṭṭrad-nni n 54 ar 62. S tidet, yella waya. Yella waya. Ssarameɣ a Bahya ad d-afeɣ di les archives-inu tikasiḍin atan avec l'ancien style-nni ad t-id-nerr. Xas, oui, ssneɣ-tent snat-agi n temrabḍin. Axaṭer a Bahya, d ayen kini carweɣ, mi s-nexdem l'interview, i d-qqaren belli d ṣṣeḥ acu i d-tenniḍ, c'est-à-dire plus tard i d-tusa tigad-agi, axaṭer acu i d-tennat, i d-teqqar ṣṣbeḥ ad nxeddem, ṣṣbeḥ ad nruḥ ad nɣer le cours de kabyle, je dis bien le cours de kabyle. Oui, tout à fait. Anda qqaren Nek les textes-nneɣ d acu-ten? D tizlatin n Slimane Azem i d-yeffɣen les années 50. Donc, c'est incroyable, et puis kini cerweɣ. Après tameddit, ad nexdem la pratique, ad nruḥ ar tudrin, ar Bunuḥ, ar Iɣil Ɛli, neɣ ar Tizi Hibel, ar Iwaḍiyen, i wakken ad npratiki la langue-nni akked temɣarin, nettawi-t-id, ad s-nettak ccɣel, nekkni ad nelmed taqbaylit ɣur-sen. Wigad-agi, bac ad ẓren wigad i ɣ-d-yettwalin Leqbayel, voilà amek i llan Leqbayel n zik, wigad yebɣan ad kecmen gar-asen, ad sen-qqaren ilaq ad tmeslayem tutlayt-nneɣ, mačči d tura, ce qui se passe avec l'école, malheureusement, d lakul ara ɣ-ittekksen seg-neɣ cwiṭ cwiṭ d dderyat-nneɣ, akka i t-id-qqaren yal ass, ama s lakulat, ama s tilivizyuwat, ama s leǧwameɛ, ama chaque jour on voit le patrimoine linguistique yettruḥu cwiṭ cwiṭ. Nettwaḥseb i wanect-agi, amek i yuɣal uqbayli. D ulaqra tura, wi yufan ad nuɣal am iqbayliyen, am lejdud-nneɣ, amek i xedmen, de ce point de vue. Tout à fait. Tura bɣiɣ ad, ma teǧǧiḍ-iyi kan ad d-iniɣ deux précisions ɣef wawal-agi d-tenniḍ. D akken imrabḍen d temrabḍin ḥefḍen taqbaylit, ḥefḍen taqbaylit. Wagi yekcem daɣenni di leqdic-nni-nsen, axaṭer i wakken ad kecmen ul n tmurt n Leqbayel, ilaq ad awin tutlayt. S tutlayt i tzemreḍ ad tissineḍ amdan, s tutlayt i tzemreḍ ad tidireḍ d wemdan, ad tɛawneḍ, u daɣen ad tissineḍ, axaṭer imrabḍen d temrabḍin, ur ntettu ara, uran aṭas ɣef tmurt n Leqbayel. Uran ɣef tutlayt, uran ɣef idles, uran ɣef yakk ayen yeɛnan tamurt n Leqbayel. I wakken ad ssiwḍen s annect-agi, ilaq ad qerben aqbayli, ilaq ad issinen ad s-mmeslayen, ilaq ad fehmen acu sen-d-iqqar, axaṭer s aqbayli i d-leqḍen tamusni yeɛnan tamurt n Leqbayel. Tagi d yiwet. Donc, yedda di leqdic, yedda di la mission des pères et des sœurs. Ilaq ad issinen tutlayt n umḍiq anda llan. I wakken ad d-nawi awal ɣef tutlayt, wagi d tidet, tesɛa azal aṭas tutlayt. Ad k-d-fkeɣ kan yiwen umedya. Asmi i llant les épidémies di tmurt n Lezzayer, mi akken tella Fransa, les pasteuriens, akkagi s-neqqar, imusnawen n l'Institut Pasteur d'Alger, ḍebbren i wakken ad d-arun une revue s taɛrabt, s trumit. S trumit i Irumyen, i les Européens, i wakken ad sen-sfehmen amek ara qablen les épidémies. Ɣilen ad tt-arun s taɛrabt, dɣa ad ssiwḍen ad sfehmen ula i Izzayriyen ur nelli ara d les Européens. Walan belli la revue-nni ur telḥi ara maḍi, axaṭer Izzayriyen n lweqt-nni ur qqaren ara, yerna ur qqaren ara taɛrabt. Ihi, ma twaliḍ imrabḍen amek xedmen, ifen imusnawen-agi, les pasteuriens, imrabḍen ruḥen nitni i yemmeslayen tutlayt tmurt n Leqbayel. Ur urin ara s tutlayt nniḍen. Ruḥen meslayen s tutlayt, meslayen tutlayt taqbaylit. Ma bɣun ad sfehmen cci i uqbayli, ad ruḥen ad s-tmeslayen s teqbaylit. Les pasteuriens ɣilen ma uran s taɛrabt-agi lfusḥa, ad ssiwḍen awal ar Izzayriyen nniḍen. Netta Izzayriyen n lweqt-nni ur qqaren ara, u yerna ur qqaren ara taɛrabt-agi tira. Ttmeslayen taɛrabt-agi populaire. Wagi, c'est juste un exemple i wakken ad nwalit belli tutlayt tesɛa aṭas n wazal. Et ma tebɣuḍ ad tessiwḍeḍ awal ar kra n ugdud, ilaq ad tissineḍ tutlayt-is. Tanemmirt a Bahya ɣef ttfaṣil-agi i d-terniḍ. Tura, tudreḍ liwli yiwen n urgaz s wazal-is, Mulud Ferɛun. Mulud Ferɛun, neẓra-t, kemmini tluleḍ Tizi Uzzu, maca taddart-im Tagemmunt Ɛezzuz, i iqerben aṭas ar Tizi Hibel, taddart n Mulud Ferɛun. Mqaraben. Mqaraben. U tudreḍ belli tamasiḥit, daɣen tamasiḥit. Ihi, ad nsemlil Tizi Hibel akked tmasiḥit, acku di Tizi Hibel tlul daɣen yiwet tmeṭṭut s wazal-is, Faḍma At Menṣur. Faḍma At Menṣur, daɣen llan kra qqaren tcudd ciṭṭaḥ à la ruche de Kabylie. Est-ce que tesɛiḍ ttfaṣil ɣef annect-agi neɣ ala? Faḍma Menṣur terra-tt yemma-s ar l'orphelinat n taddart ufella i yellan di Larebɛa n At Yiraten. Imi Faḍma Menṣur ur tesɛi ara baba-s. Ur tekcim ara ɣer la ruche, axaṭer lweqt-nni-ines urɛad i d-tlul teɣrast n tzizwa, ulac-itt. Ulac-itt. Faḍma Menṣur tezwar s waṭas la ruche de Kabylie. Nettat teɣra ɣer temrabḍin tiṛumyin, tella di l'orphelinat taddart ufella, di Larebɛa n At Yiraten. Aseqsi aneggaru icudd ɣef, nemmeslay-d aṭas ɣef la ruche de la Kabylie, idlisen i turiḍ, i tɛawdeḍ daɣenni, L'Harmattan, tura qqimen-d sin idlisen, nemmeslay fell-asen, a wi yufan ad ɣ-d-iḥku akka kan s lemɣiwla ma iwayam. Le Don Giron d'une montagne, i d-yeffɣen en 2010, akked win mi tsemmiḍ La politesse en Kabylie, de la vertu d'hier à la nécessité d'aujourd'hui, i d-yeffɣen en 2015, a wi yufan ad d-tiniḍ d acu d-mmeslayen sin-agi yidlisen. Don Giron d'une montagne, d taktabt i ḥemmleɣ, d tin i xtareɣ nekkini gar tektabin-inu, d tinna i ḥemmleɣ. Ayɣer? Axaṭer wwiɣ-d, amek i s-qqaren, l'histoire, amezruy, amezruy. Amezruy. Wwiɣ-d amezruy n yiwet taddart n Leqbayel, umeɛna ur s-fkiɣ ara isem taddart-agi. Tezmer ad tili taddart, kul yiwen acu taddart ad s-yefk. Nekk ur s-fkiɣ ara isem. Wwiɣ-d amezruy taddart-agi si 1920 alammi d 1962. Bɣiɣ ad d-sneɛteɣ di tektabt-agi amek Leqbayel bedden ɣef yiman-nsen s yiman-nsen. Ulac lemɛawna i d-illan ama sya neɣ sya, bedden iman-nsen, ama les intempéries, akka, asemmiḍ n ccetwa neɣ anebdu, azɣal n unebdu, d ayen i iweɛren aṭas di tmurt n Leqbayel, ama d lḥif yeɛnan tudert n mkul ass, ama d lehlak, ama d lexṣaṣ, ama d lewɛara n wakal n Leqbayel, la topographie. Ɛerḍeɣ ad d-sneɛteɣ amek tamurt n Leqbayel tessaweḍ i wakken ad teɛnu iman-is s yiman-is, xas akken taswiɛt qessiḥet. Meslayeɣ-d cwiṭ ɣef winnat, Ḥmed Umerri. Ḥmed Umerri, qui était un résistant, mačči aṭas i nessen fell-as, ula d wigad-agi umi neqqar les bandits d'honneur, tura fell-asen Dahbiya Ɛebgus, ula d nihni, c'est une forme de résistance particulière, c'est une innovation ɣur-i, axaṭer 1870, ɛerḍen Leqbayel ad ssufɣen Aṛumi, dduklen i wakken ad ssufɣen Aṛumi, ur ssawḍen ara. Walan ihi, nekk ɣur-i akka i ttwaliɣ, walan d akken ur zmiren ara i leslaḥ uṛumi, ur zmiren ara i tmusni uṛumi deg wayen yeɛnan ṭṭrad. Ihi snulfan-d tikli-agi les bandits d'honneur. Dɣa Ḥmed Umerri d yiwen deg-sen, meslayeɣ-d fell-as, bɣiɣ ad d-meslayeɣ fell-as axaṭer sɛiɣ tikti n ṣṣeḥ, j'ai des informations réelles, précises, u daɣen taktabt-agi bɣiɣ-tt ad tili d tidet, mačči d ayen i d-snulfaɣ seg uqerruy-iw. Ḍefreɣ amezruy n tmurt n Leqbayel, ḍefreɣ idles n tmurt n Leqbayel, dɣa fkiɣ-d aṭas, meslayeɣ-d ɣef l'épidémie de typhus, xas ulamma Mulud Mɛemmri yemmeslay-d fell-as s waṭas. Nekk bɣiɣ ad d-beggneɣ di l'épidémie-agi de typhus amek tajemmaɛt, taddart, tewɛer lweqt-nni i wakken ad tt-tqableḍ, imi tajemmaɛt nettat i iḍebbren d akken winna yemmten seg waṭṭan-agi n typhus ilaq ad yettwanṭel di 2 n sswayeɛ i d-iteddun. Bɣiɣ ad d-beggneɣ d acu i iweɛren di taddart, d acu i yellan yeshel. Daɣen mmeslayeɣ-d ɣef Ccix n Lakul, amkan i yeṭṭef Ccix n Lakul di taddart, Ccix n lǧameɛ, amrabeḍ uṛumi, d temrabeḍt, d acu n umkan mkul yiwen. D igad-agi i iɛawnen taddart-agi umi fkiɣ ara isem, i wakken ad telḥu, ad teddu alamma d 1962. Wagi d Dans le giron d'une montagne. Nniɣ-ak d taktabt-agi ḥemmleɣ si tektabin-inu. Iqqim-d La politesse en Kabylie. La politesse en Kabylie, ɛerḍeɣ ad d-sneɛteɣ amek la politesse, c'est un langage, hein. Leqbayel snulfan-tt-id, le peuple kabyle a créé ce langage qui est la politesse, l'a peaufiné au fil des siècles. Yuɣal d ayen i yellan deg uqbayli, d ṣṣifa deg uqbayli. Ihi, d tamerkantit tutlayt-agi, la politesse, d tamerkantit aṭas. Bɣiɣ ad ẓreɣ, fkiɣ-d ihi cwiṭ seg-s, lameɛna bɣiɣ ad ẓreɣ d acu i d-iqqimen si la politesse-agi, asmi ṭṭaqa n Leqbayel ttaxren si taddart, ruḥen ar temdint i wakken ad xedmen, ad d-awin adrim. La politesse i d-ilulen deg udrar, ur tzemreḍ ara ad tt-id-tawiḍ ɣer temdint, axaṭer ayen yellan deg udrar, tudert n udrar, temxallaf ɣef tudert n temdint. Illa wayen i tzemreḍ ad t-id-tawiḍ yid-k ar temdint, illa wayen i yettɣimin di taddart. Ihi d acu tuɣal la politesse-agi i d-ixleq uqbayli di taddart, d acu tuɣal mi i iruḥ uqbayli ar temdint, ma yewwi-tt deg ubernus-is neɣ yeǧǧa-tt di taɛrict, ihi d annect-agi yakk i d-wwiɣ di la politesse, ukud lfayda-ines, d acu tettawi la politesse? La politesse tessehalay, axaṭer aqbayli lweqt-nni teṣɛeb teswiɛt-ines di taddart, les conditions de vie étaient très difficiles, tlaq la politesse i wakken ad, amek ara k-iniɣ, i wakken ad iqabel, ad iqabel ussan iweɛren. Oui, mais i wakken ur iɛeggu ara si gma-s, si lǧar-is, si win i s-ittilin, Leqbayel, ils étaient, la densité teqwa di tuddar n Leqbayel, aṭas n Leqbayel i yettɛicin. Ihi, mi ḥraṣen lɣaci, izmer ad k-iḥreṣ yiwen, ad tebɣuḍ ad teswexreḍ. Lemmer mačči d leḥdaqa, tamurt n Leqbayel ur tettili ara d acu tella. Axaṭer la politesse, elle a allégé la situation, elle a permis la solidarité qu'on connaît à la Kabylie. Et la solidarité-agi i irefden tamurt n Leqbayel. Lemmer ulac la solidarité, tamurt n Leqbayel ur tettili ara. La solidarité-agi ɣur-i d la politesse i tt-issifsisen cwiṭ. Xaṭer ma ur k-qudreɣ ara, ma ur iyi-tqudreḍ ara, ur zemreɣ ara ad xedmeɣ yid-k kra. Ma tjeddreḍ-iyi-d, ur zemreɣ ara ad xedmeɣ yid-k kra, ur zemreɣ ad qedceɣ yid-k, nekkini ur d-dewwareɣ ara ar ɣur-k. Ihi, ma ur k-qudreɣ ara, ur nbennu ara akken. Ihi, Leqbayel ttemqadaren, ttemqadaren i wakken ad izmiren ad mɛawanen gar-asen, i wakken ad izmiren ad sbedden tamurt n Leqbayel. Aqader mačči ala deg wawal, mačči ala di lxir neɣ di mselxir neɣ deg wawal. Aqader yella di mkul amḍiq, di mkul tamsalt, yella di ssira n umdan. Yella di ssira n umdan, amek ileḥḥu, amek iteddu, amek i yettwali lǧar d win n uxxam. Aqader mačči ala awal. D aya kan i zemreɣ ad k-d-iniɣ ɣef tektabt-agi. Tanemmirt. D tiktabin neɣ d idlisen s wazal-nsen. Il fallait, akken i qqaren s tefransist, faire la remarque, acku d ṣṣeḥ. Nekkini ttawhameɣ, kima truḥeɣ ɣer tmurt zik, mi mecṭuḥeɣ si Lezzayer, amek le village était très dense, mais lɣaci ttemyawanen, amek tura i tfehmeɣ, amek i d-tenniḍ, ziɣ d leḥdaqa-nni deg yilsawen-nsen. D leḥdaqa i itekksen amceččew, i itekksen, voilà, voilà. Et il le fallait, il le fallait. C'est une nécessité. D imi k-nniɣ, c'est une nécessité, tlaq leḥdaqa. Tlaq ula ass-a, anda ma teddiḍ, tlaq leḥdaqa. U yerna tettak-d udem i ugdud aqbayli, d udem i yesɛan ṣṣifa i yelhan, i icebḥen. Acu d-nniḍ, ad ikemmel exactement, ur senqaseɣ, ur d-rennuɣ, seg imeslayen d-yenna yiwen umusnaw d aqbayli yettidiren di New York, i ixeddmen deg wayen yeɛnan, icudden, imi neqqar s tefransist, le développement personnel, et il a coaché plusieurs chefs d'entreprise, mi semma Rachid Ameqran, yenna-k, ruḥeɣ, nudaɣ, ufiɣ belli ziɣ le développement personnel, c'est les Kabyles, d taqbaylit. Bṣaḥ taqbaylit, taqbaylit s lekmal-is. Lekmal-is, développement personnel. Leḥdaqa-agi, développement personnel, justement. Fiḥel amennuɣ, s leɛqel, c'est ce qu'il a expliqué Rachid Ameqran di l'interview texdem ussan-agi. A Bahia, fat-id yakk yiwet yiwet, nruḥ-as yakk yiwet yiwet. Ihi akka, nusa-d taggara n uḥric amezwaru, iwacu semmaɣ aḥric amezwaru, axaṭer newwi-d awal s umeslay, maca yella uḥric amezwaru, wis sin, wigad i d aɣ-d-yettwalin, d Bahia, d Bahia Amellal, aɣ-d-yesseknen yiwet akkenni, ayen neqqar s tefransist une présentation PowerPoint, anda ad d-teḥku s wudem akiki ussnan, bac akken ad teqqim di ccfawat i kenwi d nekkni, s wudem PowerPoint, ad d-teḥku ɣef Faḍma n Sumer. Wid i d aɣ-d-yettwalin, ad wen-d-iniɣ ihi qqimet, uɣalet-d, ad twalim aḥric wis sin ad d-ilḥun isya ɣer zdat. Isya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.